n waḍu, a xalti Nwara, yak? Yewɛer cwiṭ i usemmiḍ, ih. Leɛwayed n zik. Akka. Tani ccuf am ackit. Ɛad. Ay yerɛed. Yerɛed. Awer tḥessemt, ncallah awer txeṣṣemt. Nniɣ-am awer tḥessemt. Friḥeɣ lecfenǧ, Allah n basfeǧ, dinna kan i tturarent, la, la, la. A Rebbi, i k-yawḍen nnifs, ɛeddaɣ lḥif, cukkeɣ mazal aseggas, la, la, la. Uɛdaɣ ṣṣabun 12, la, la, la. Ur yekki d aqadum-iw, la, la, la. Ma ɣezzif leɛmer nɛac, la, la, la. Ad ǧǧuǧgen wussan-iw, la, la, la. Farreǧ ya Rebbi, farreǧ tizya akk tezwaǧ, ala nekk i d-yeqqimen, la, la, la. Ɛeddaɣ sraḥeɣ lecfenǧ, Allah n basfeǧ, dinna kan i tturareɣ, la, la, la. Acu yecban tiɣimit am tagi, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Imi zzher-iw yeɛwej, la, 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 yiwen yemmuten, la, la, la. Ɛjeb sment iceɛwawen-agi. Ata yella ciṭ n waḍu, meɛna tiɣimit am tagi, ttmenniɣ d tala i yeḥbiben d yeqriben, imi d tiɣimit n teqbaylit. Mlalent-d tucbiḥin-agi dagi, i wakken ad neččet lesfenǧ-nni, ad nsew ciṭuḥ lqahwa, meɛna d timlilit i ɣ-d-yessemlalen ugar dagi di lexla.